Hi, noj qab nyob zoo. Kuv yog Nkauj Lig na, kuv kuj ua fam nej tiv tam kuv tus YouTube tshiab no thiab yom. Hnub no peb tuaj thaij nkauj, peb tuaj thaij ib txoj nkauj rau ib co tij laug nyob tim Meskas na. Tuaj dancing rau nws, es hnub no yog thawj thawj hnub uas kuv dancing rau lawv yom. Es kuj tiv tam nej yog, kuj thov nej pab tiv tam kuv tus YouTube Nkauj Lig Hauj Channel no thiab yom, vim hais tias tus YouTube Hmo Ntuj Production no nws muaj teeb meem me ntsis lawm ces nej kuj pab tiv tam tus no na, es kuv yuav rov qab pib ua nkauj rau. Yog nej tiv tam ces nej leej twg nyiam rau kuv na yom, tiv tam tus YouTube no thiaj li pom kuv cov nkauj lawm xwb na. Tus ntawd ces hais ncaj ncaj hais tias muaj neeg phem nyiag lawm yom, tsis yog hais tias nws ua li cas, tab sis muaj neeg phem nyiag tus YouTube ntawd lawm ces kuv mus ua tsis tau ntawm lawv los lawm na los yom, ces kav liam ua ib siab muab tso tseg mus, kuv mam li pib rau tshiab tus no na. Es thov cov phooj ywg txhua tus ho pab txhawb nqa kuv dua rau ntawm tus YouTube Nkauj Lig Hauj no thiab. Es hnub no kuv tuaj thaij nkauj rau, tuaj dancing nrog cov ntxhais no. Coj nej mus saib lawm na. Kuj noj qab nyob zoo na, no kuj yog hnub nra xeem Hawj yom. Kuv tus no yeej yog nyob hauv nkauj Moob Av Liab lawm. Cov no yog cov kuv nyuam qhuav rub los na. Noob Maij na cov no. Nyob zoo, koj npe hu cas no? Hli xeem Vaj los? Nws nyuam qhuav rub los nrog nkauj Moob Av Liab na. Sab sab ces nyias zaum nyias zaws li. Ho tus no ces yeej ua thiab pib. Ho tus no yog Paj Kub xeem Vwj na. Tib co ntxhais zoo nkauj xwb na hnub no na. Tus no yog Noob, hu Noob xeem dab tsi? Xeem Lauj puas yog? Noob xeem Lauj na. Ho no yog Xi xeem Hawj. Lawv tseem tab tom kho tiab, lawv cov tiab loj zog no lawv tseem yuag yuag, tseem noob maij me me aiv xwb, tiab tsis tau haum lawv. Ua tag ces sab sab ces los zaum no. Cov ntawm no yog cov twb ua nkauj rau kuv lawm. Ob peb tug tshiab ces yog ob peb tug ntawd xwb. No yog Lias xeem Lauj. Ua puas yog ne? Yog kawg yom. Tam no peb thaij tag ob peb tsham, kuv kuj nrog lawv ua thiab tab sis kuv tsuas pab kauj me me aiv nyob hauv xwb os. Khau ib dos thiab na. Tos xyaum tag tuaj txog ua tsis qhaub cai li los yog rau kau tsis qhaub cai. Ho tus mus koob tom no nws tu siab heev na, tom mus nyob xiab log seb puas muaj tsheb los xiab log na. Pab tiv tam na, txoj nkauj ntawm no ces nws yog ib tug tij laug, nws lub npe hu Andy no, hu yog Andy Muas Channel, Andy Muas. Tawm rau ntawm nws tshooj YouTube Andy na. Thaum twg tawm no ces nej los tiv tam mas Nkauj Lig Hawj, Nkauj Lig Hawj mam li tshem los. Ces hnub no kuj yog vas thib, hnub no vas thib tsi ne? Thib 16 los? Hnub no yog vas thib 16 na, ces dab tsi a? Tsis hais lus, mam li sib ntsib dua. Ua puas tas kuv tsis tau nug nws lub npe sav tus no na. Koj hu cas ne? Nws hu Paj Zaub no, Paj Zaub xeem tsi os? Paj Zaub xeem Lis na. Ua li ntawd na, pab tiv tam peb cov noob maij no thiab os. Sib ntsib dua, tiv tam Nkauj Lig Hawj thiaj pom peb na. Nkauj Lig Hawj Channel kom YouTube thiaj pom Nkauj Hmoob Av Liab cov noob maij na. Bye.